ufak bir motivasyon kazandım ve sesim kötü olmasına rağmen, çünkü hastayım, İnsanları uyarıyordum maske takın, kapmayın diye. Ancak ben yakalandım. Dolayısıyla sesim birazcık normalden kalın çıkacak. Ama olsun, acayip motive oldum. Bir şeyler anlatmak istiyorum. Bahsedeceğim konu, bir ay önce atmışım en son attığım şeyleri ve bir ayda çok fazla şey değişti hayatımda. Ayrılık acısı çekiyordum, aşamıyordum. Psikiyatriste gidiyordum ve sonrasında psikiyatristim bana dedi ki, sen onu kafanda bitirmedikçe senin hayatındaki depresyon hiçbir zaman bitmeyecek. Allah'ım, sesim çok kötü. Bunu shorts olarak atarım ama sesim düzelince daha detaylı olarak anlatmak istiyorum. Ve kanal biraz daha şeye dönüşecek sanırım. Çok kasıntı geldim. Videolarımı dinledim. Biraz daha dostane, sanki arkadaşıma ses kaydı atıyormuşum gibi kayıtlar almak belki daha iyi olabilir diye düşündüm. Karar vereceğim. Sesim bir düzelsin. Tamam. Psikiyatristim bana dedi, onu kafanda bitir dedi. Şey diyeceksin dedi. O gelse de artık ben istemiyorum. Bunu dediğin anda hayatın biraz daha yoluna girecek ve mutlu olmaya başlayacaksın dedi. Ve öyle de oldu. Aslında sadece onun sözüyle olmadı. Şöyle. Bunu psikiyatriste gittim. Bunu görüştüm. Çok moralim bozuktu. Arkadaşlarımın yanına geldim, dertleşiyordum ve biriyle tanıştım. Motoru olan biriydi. Hayatıma motor dahil oldu. Ve birden bir şeyler yoluna girmeye başladı. Detaylı olarak anlatmak istiyorum. Bir şeyler anlatmayı seviyorum. İnsanları dinlemeyi seviyorum. Ama bu ses tonuyla kaydettiğim bu videoyu atıp atmayacağıma emin değilim. Neyse. Atıyorum. Hiç de bir şey olmaz.